بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا ونبينا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتخبين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Ezîz birawo we wawo, behsê ma peyxamberî yo. Peyxambero malimî ve rehberê îlimdarê însana wo. Birayî rehberî her çi lazim o, îno zanî, peyxamberî zanî. Kullîyê qanûnhayê, fermanhayê, emirhayê dîn ra zanî. Karayê rind ve xirab ra kamîlen zanî ve nas kenî. Anca zanî ki kamcî kara sebebê saadetê dinya ve axiret o ve kamcî karha sebebê bedbextî yo, kamîlen zanî. Peyxamber Heq Teala ra, Allah ra zaf rind nas kenî, nas kenî. Ez wezîyetê cîhanê axiret, cennet, cehennem kamîlen xeberdar î, xeber xo esto. Exlaqê rind ra ve xirab ra kamîlen zanî. Îlim de, bilgî de zê dîno kesî çin o. Numûneyê însanî yê ve kesî bê mertebeyê dîno nireseno. Heq Teala her çi ra zano, qudretê xo, hudud çin o qudretê xo ra. Kullî na îlim ra bê peyxamber xo dawo. Bê peyxamber xo da. Ki peyxambero bê rehetî bişkinî, bê însano rehberî bikirî, onderê dîno bibirî. Peyxamber muallimê însano ve yek rehberê kamil ê. Ve lazim o ki îno rayê saadetê dinya ve axiret ra bizanî ki bişkinê însano ra bi terefê saadet biberî ve na ray de rehberî bikirî. Ve Heq Teala bi îno dawo, kulîne îlim ra dawo ve îno bi sebebê în îlim şikînê însano ra bi saadet biresî ve ez bedbextî dûr kerî. Heq Teala înşallah ma ra ez îtaat ke, înşallah ma peyxambero ra îtaat kemî ve bi saadet resemî. Bi îznê Heq ve yardimê Heq. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.